ভালোই Inke bai sonno ro video ni mangplu nogo ni mangkna buri khoroksa kharchi melawa mutai sago habo hnai tabu baira longoi tongo phia bamo mutai sago habmani ya omo wngkha mutaio kwthar khai thangyani jara mutai thana tongna baksa neramse chawai thangya eba tuku bai bo khi sutui bai phano khi bai phano baksa tebaisa tui kwthara bai sago luinaya ba tukuinaya atui borokno hayungoi ko mutai bai muitu kwthar khai rokjago haikhe omo mutai kwthar khaimani si bono buikhe tam hinsabai mutai se sago hapo mutai rok kundui no sago habya omo haikhe omo mutai kwthar khairima si omo no boru.